tuaj peb noj peb caug ces kuv phob hu plig na. Tab tom hu plig os. Hu plig tag ces ib pliag ces mam tua tus npua ntawd thiab tseem yuav tua cov qaib ntawd. Nej mus saib ze ze, nej thiaj pom qe, qe ntau ntau no. Nrog peb koom ua ke na, ib tsoom me phooj ywg. No ces yog kuv txiv, ces kuv txiv hu plig tag ces mam li tua tus npua thiab. Hmo no peb yuav muab tus npua coj hu plig thiab. Ces kuv tseem yuav npaj mus cub mov thiab na. Ib tsev neeg nkauj leej nyuag hlob nyuag yau, me ntsuj duab ntsuj tau yuav sau lim rau kev thawm, yuav sau lim rau kev thawm thwm. Hnub no peb noj peb caug na, leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj peb caug na, cov noj tas los tuaj koom peb na. No yog tus npua. Peb tua tus npua no yog ob tug qaib. Qaib niag cov qaib txiv xyooj poob tswb rau plaub txhais tes taw tuaj tuaj to ces cia li sawv tsees rov hlo los. Tsis tu siab tsis tu saud yam puas pob los rau saud tam tsis puas pob los rau saud chaw ces tsis tu siab mus tu saud hub tsis txhua los tas cab pas Hmoob. Rov qab tau neeg rov qab tau lwm 95 6 tus 96 leej ces cia li sawv tsees rov hlo los rau saud tam los rau saud chaw. Kuv los kis vaj mus kis loog ces cia li sawv tsees rov hlo los rau, tsis sau mus tu siab tsis sau mus tu sau, ces cia li sawv tsees los ces sawv los. Peb noj peb caug peb tua ib tug me nyuam npua no coj los hu plig thiab tua ob peb tug qaib coj noj peb caug na. Ces tam sim no twb tsaus tsaus ntuj tsis tsawv thiab, ces me thiab aib thiab tus noob los noj lawv hlawv npua. Muab hlawv tag ces mam tseev, tsis muaj neeg li ces lawv peb leeg no ua. Tsis muaj twg tuaj nrog lawv ua. Tsis neeg nrog lawv ua ces lawv ua yam hmo no ces sawv daws nyias noj nyias li ces nyias ua nyias hauv vaj hauv tsev ces yeej tsis muaj twg tuaj koom yus li. Muab hlawv. Tso ze no nej thiaj pom hais tias tus npua zoo tshaj. Muab tseev no tag ib pliag ces mam li muab coj los ci los hau. Tam sim no ces Noog Iab ho dob qaib, tseem tshuav tus npua thiab, tab sis tus npua ces nkawd hlawv ntawd ib pliag nkawd mam mus tseev. Ces Noog Iab dob tus qaib no, ho kuv me dob ib txhia tom no thiab. Hlab cov no tas ces mam li, peb kuj tsis muaj qaib coob thiab ces peb tua ob peb tug xwb os. Ces Noog Iab muab, cov kuv me twb dob ib tog ces Noog Iab khee dob. Twb tsaus tsaus ntuj ces pom tsis tshua tseeb. Dob no tag nrho ces mam coj los hau ces pliag mam hu plig dua na. Tam sim no ces hau cov qaib siav kiag na, thiab hau cov nqaij npua twb siav tag na yom. Ces aib tab tom muab cov siab no hlais ces ua noj na. Tso ze no thiaj pom tseeb. Ntxim qab tshaj plaws na. Ua ib tais siab iab ntawm no noj. Ntawm no yog cov qaib puas tab es kuv phob es hu plig thiab na. No yog nqaij npuas, ces ua no tiav ces peb mam li noj mov na. Ib pliag nej ho soj qab saib peb noj mov thiab na. No peb tab tom noj siab iab na, ntxim qab tiag tiag, siab iab es npua na. Rau peb noj ua ke os, peb coob coob tshaj plaws, ntxim qab tiag tiag. Peb coob tiag tiag, peb tsev neeg sawv daws noj na, rau peb noj ua ke os.